Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua. Salawat dan taslim kita sampaikan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diutus untuk kita jadikan ikutan, contoh teladan yang baik, sekaligus menjadi rahmatan lil alamin. Kaum muslimin dan muslimat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ini kita hadir di tempat ini, ya, dikatakan tadi oleh Puang Haji Baba bahwa kita ini tamu. Kalau saya pribadi bukan tamu di sini. Tiap hari saya di sini. Tiap hari saya di sini, salat duhur, salat asar. Karena ya, di tempat saya mengajar di dekat kurang lebih 100 meter dari tempat ini. Dan ya, kalau deki, ku deki Puang Haji Baba, ya, iya imang kedi ku massempajang loro, massempajang asar, ya. Engka to mate, ya, biasa to iya nasoro Puang Haji Baba mancaji imang. Nah, jadi kalau di sini itu sudah, apa namanya, berulang diterima semua, ya. Saya juga Jumat depan ini, ya, Jumat yang akan datang ini saya juga khatib di sini. Ya. Bahkan ada engka pura tomatoa makkedai ya, lao matakziah. Bahaya itu idi ndi. Maga Puang. Makkedi, asal engka to mate idi si macerang. De gaga kulo to mate engka ka, na pasti dia macerang. De gaga to macerang ke ilappa ke de. Tania na ko maca, masikahe sigolau ke di jadi. Magampang iya narui. Ya. Apa iya narui na kungka to elo diseramai. Nah, bahkan kepalana ro lengkongnge. Sampai sekarang saya tidak tahu namanya. Jadi di HP-ku itu namanya panitia orang mati. Nah, namu minggu ya atau nolli mu hari Minggu. Nah, kagak di sekolah ya atau nolli telepon jadi. Ugi kasenna kono panitia orang mati. Lappa. Nah, saba tulia nolli. Ya. Ya, kemarin, ya, engka to mati lappa kalau dinni pammessi asenna, ya, di lengkongnge tawa di pinggir sungai, ya, ya to nolli. Nah, jadi kehadiran, ya, kita di tempat ini, seperti yang saya sampaikan di awal tadi, bahwa kalau di tempat ini sudah terbiasa, ya, sudah terbiasa dengan keadaan seperti yang kita lakukan di Muhammadiyah. Bukan, ya, tidak menjalankan seperti yang kita lakukan, tetapi menerima apa yang kita sampaikan. Ya. Nah, bahkan sekali-sekali saya di sini kalau duhur atau asar ada momen-momen tertentu, saya langsung ceramah sesudah salat fardu. Seperti saya sampaikan puasa putih, puasa Arafah, atau puasa Muharram, ya, saya sering, ya, berulang-ulang kali saya sampaikan di tempat ini. Ya. Kaum muslimin dan muslimat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita yang hadir di tempat ini, yang ikut tadi salat berjamaah, pasti iya mo tangkalo di masiji nasaba teppe, ya. Mateppe kita di Puang Allah Ta'ala, mateppe kita di solona Puang Allah Ta'ala. Ya. Iya maneng dijamaero, ya, harus teppe maneppa. Ya, teppe maneppa dorongi naku engka lo difigau, nasaba naku tania teppe, ya, sia-sia ro jama-jamangnge. Sia-sia jama-jamangnge naku tania teppe dorong. Ya. Innalladzina kafaru a'malahum kasarabin biqi'atin yahsabuhu dzam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'a. Ya. Iyaro ko makkammalaki tauwe natania teppe, iyaro pahalae ganjarangnge padami fatamorgana. Yasengnge fatamorgana, biasa ko mangoto tauwe. Na dioloro samanna engka uwae. Samanna engka uwae. Fa idza ja'ahu, tapi ku dilaoi ko ronrongnge, lam yajidhu syai'a. De'gaga diruntu. Padahal bahkan pede mabela lecci onrong ero ditai. Nah, iyanaro nafarellu teppe. Nah, teppe maneppa pakedero iya maneng amala'ta nasaba kutania teppe, ya. Appalattaro padami kumite te fatamorgana. Ya, padami te kumite fatamorgana. Ya. Pede dilaoi ronrongnge, pede de'gaga diruntu. Ya. Pede de'gaga diruntu. Makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Man amila salihan min dzakarin aw untha," nigi-nigi mappigau ammala madeceng, ammala saleh, min dzakarin aw untha, urane yarega makkunrai, wa huwa mu'min, asal mateppe mui. Ya. Jadi pada-pada itu makkunrai uruane, naku landasanna teppe, naku makkammalaki, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka akan diberikan penghidupan yang baik. Diberikan penghidupan yang baik. Walanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Diarengngi ganjarang, diarengngi pamale, lebbi makessingngi na iya napigau'e tempona tuo ri lino. Tapi iyaro teppe'pa. Nah, iyanaro kumateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala, engka toppa amala salena, jadi tulu silariang ro. Nah, tulu silariang ro, amanu wa amilus salihat. De'gaga amala saleh, naku tania teppe. Tania to teppe, ku de'gaga amala saleh. Ya. De' nagenna ko engka tu mateppe, mateppe ka. Ya. Ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ya. Aga nakafangngi rupa tau ero, makkeda difalaleng tuada ero, makkeda mateppeka di Puang Allah Ta'ala. Na iyaro setangnge mateppe tu Puang Allah Ta'ala. Naku idi informasi, informasi dia kalinga pada Puang Allah Ta'ala. De' nengka tu na sibicara Puang Allah Ta'ala. Iyaro setangnge pura sibicara Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya setangnge mateppe tu Puang Allah Ta'ala, tetapi, ya, de' napigau, de'gaga na napigauki disurongengi di Puang Allah Ta'ala. Naki amala salena. Ya. Naki amala salena, saba disuruh bersujud kepada, untuk Adam, tetapi de' naelo sujud. Ya. Jadi, iyaro teppe'e, ya. Teppe'e lao di Puang Allah Ta'ala, teppe'e lao di surona Allah Ta'ala, ya. Itu yang harus menjadi patokan. Ya. Patokan ketika kita mau melakukan amalan, ya, amalan di dalam agama kita ini. Di ayat yang lain, iya faro narengngi tauwe jaminan di Puang Allah Ta'ala, iya naku mateppeki tauwe. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi tsumma lam yartabu wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim ulaika humul amn. Iyamiro diareng jaminan di Puang Allah Ta'ala. Ku mateppeki tolo di Puang Allah Ta'ala sibawa surona. Jadi, de'ga jaminanna Puang Allah Ta'ala, naku de'te namateppe lao di Puang Allah Ta'ala. Jadi, dipelihara iyaro diasengnge teppe. Nah, nasaba iya diasengnge teppe, de' nengka statis, de' nengka makkeda mappakoro maturu-turu, de'. Itu teppe duang, iya ku de' naenre, noki. Iya ku rajingngi lao beribadah, iya ku mattundu-tundu lao beribadah, menreki teppeta. Tapi ku makkuttu-kuttui, ya, makkuttu-kuttu berarti noki. Jadi de' nengka na jalan di tempat diasengnge teppe. Ya. De' nengka na jalan di tempat. Ya. Selalu yazid wa yanqus, bertambah atau berkurang. Kaum muslimin dan muslimat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kaidah masalah iman, iyaro teppe'e, makkeda tauwe, iyaro teppe'e al-iman takriru bil lisan. Iyaro sengnge teppe difau di timue. Wa tasdiqu bil qalbi, kemudian atie pattujui, pattonung. Wa amalu bil arkan, na lanro alea ro pegauriki. Iyaro seng teppe. Iya. Jadi, difau, kemudian atie pattoneng, kemudian lanro ale pigauriki. Ya, iyanaro diaseng amanu wa amilus salihat. Apa biasa tu kata makkeda, iya, de' kuassempajang tapi makessing atikku. Ya, biasa tu kata makkeda, na kuassempajang iya tapi tarippu kessing atikku. Iya makkeda, pikku carana. Na iyaro iya tu nassempajang nasaba mateppeki di Puang Allah Ta'ala, mateppeki di surona, jadi naku de' nassempajang berarti nasenna tena mateppe. Na namateppe di Puang Allah Ta'ala. De' namateppe te di malaika-malaikana, makkeda engka catat kero, iya maneng dipigau'e. Iya naku anu makessing ya, malaikat di sebelah kanangnge, ya. Rakib, malaikat Rakib catat, iya naku anu maja dipigau ya, malaikat Atid yang mencatat. Jadi, de' gaga leppe, ya, de' gaga leppe aro, dia dipuadai. Ya. Bahkan aja nama pada dipuadai, engka metto di atie. Ya. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Baik paringkalingae, fakkitae, bahkan engkae metto di atie, nakkutanang maneng matu Puang Allah Ta'ala. Sehingga matti di sudi munri ro naku ditarimani amala, buku catatan amalata, katu makkeda, "Mali hadzal kitab?" Buku aga nasengi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Maloppo baiccu, engka maneng taruki. Ya. Bahkan engka metto di ati, engka metto di ati, engka tu taruki. Ya. Kan biasa engka tau, ya. Biasa engka tu jeka di olo bolata kan, kasi tunriai. Atitta miro makkeda, kasi tunriai. Nah, makkeda Puang Allah Ta'ala, aga maksud? Tempona jeka yang makkeda, Di atinna makkeda, engka situ najekka. Aga maksudna? Jadi, de'gaga matu luttu pole di papputananna Puang Allah Ta'ala. Iya. Aina iyaro, iya. Teppe maneppa. Teppe pa nulle jangka iyaro. Iya. Teppe maneppa. Kan engka ketua, engka biasa ketua partai makkeda, de' namateppe makkeda engka dasa paccalla kubur. De' namateppe. Makkeda samanna pole naitaro ustaz kero di kuburu, makkeda risala di kuburu. Samanna pole, iya naseng teppe nasaba de' nadita tetapi diyakini makkeda engka dasa paccalla kubur. Angkenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ku massempajang iyaro, de' nabbere selleng lao di atau sibawa lao di abe, iyana ko de' mallinrung lao ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "A'udzubika min adzabil qabr," eh Puang, tapabelawa pole paccallanna kuburu. Jadi engka itu dasa paccalla kubur. Engka dasa paccalla kubur. Ya. Gaib to senaro. Ya, de' nadita. Ya. De' nadita, tapi kita harus meyakini. Ya. Dia tepperi, ya, itulah yu'minuna bil gaib. Dia tepperi ia yang tidak nampak, gaib. Ya. Malaikatna Puang Allah Ta'ala. Ya. Surga dan neraka, takdir, takdir baik dan takdir buruk, kada dan kada. Nah, dia tepperi maneng aro, ya. Dia tepperi maneng ro makkeda engka ro mappakkoro. Ya. Nasaba naku de' diyakiniki, de' na dia tepperi aro, de' na dia tepperi aro, maka malemmai bate, ya. Malemmai bate beribadah lao di Puang Allah Ta'ala, ya, na mua kafang. Na mua. Iya, anu dia, mittani matinna na tu nengka dipau-pau. De' nengka dipau-pau, maga tu dia. Ya. Tapi kan ko massempajang to mate itu gede. Allahumma ghafir laha, eh Puang, taddampengeng, Allahumma ghafir lahu, taddampengeng, warhamhu, amaseang, wa'fu anhu, maafkan segala kesalahan-kesalahannya. Ya. Wa'afihi, berikan kebaikan-kebaikan di dalam kuburnya. Wa akrim nuzulahu, pakalebbiki lalenna kuburuna, wa wasi' madkhalahu, ya. Faluaniki onrong-onronna lalenna kuburuna, ya. Wa ghsilhu bima'i wa saljin wa bardin, kama yunaqqa tsaubul abyadu minad danas. Tapaccingiki dengan air es, dengan air yang bersih. Kemudian, waqihi min adzabil qabri wa min adzabin nar, tapabelaiki iyaro to mate Puang pole paccallanna kuburue sibawa paccallanna ranaka. Iyaro dillau Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga itu yang menguatkan kita. Nah, iya tero dengan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi meningkat aro carata beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi meningkat carata beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keyakinan-keyakinan seperti itu. Ya. Ada yang memotivasi kita. Ya, engka motivasi kan mungkin. Engka tono pada diaseng. Ada yang seperti itu. Ya. Tetapi itu keyakinan, ya. Keimanan kita, teppota, ya. Teppo pa naulle, ya. Narulle dipigau maneng, ya, bangsa naro. Kude tu namateppo ri Puang Allah Ta'ala, ya. Taitani di sekitar, mbammu to ya masiji de napaduli tu. Engka to mate de napaduli tu. Makkeda, dita to pi nadita. Iya, matu pi nadita. Matu pi nadita. Ya. Padaro, iyaro Nabi Nuh, tempona makkebu kappala di bunue, syahai makkeda, metta tu waseng ujaneng, tappa nutono di ujaneng. Biasa tu makkibbu lopi di hirinna saloe, erega di hirinna tie, ko di coppona bulu. Aga, nappi musoro tu lopinu maragu-ragu. Iya, elle-elle. Matu golapi tu iya tasi melle-elle. Lempe tellu maneng bulu, tellu maneng bulu. Lopinna banyak anu, oleh salah. Nabi Nuh. Maka dia Nabi, aga musedding. Iga tuju. Wasa na hujanenna. Tellu maneng ko. Tellu maneng. Termasuk bainena anakna Nabi Nuh alaihissalam. Ditellena di Puang Allah Ta'ala nasaba, ya. De' namateppe. De' namateppe di Nabi Nuh. Nah, jadi iya biasanya teppe tulu diasa, Pak. Ya. Iya ku bangkung. Ya. De' makkeda taccisseng mi diasa na matara muturu-turu, de'. Ya. Diasa topa muturu-turu. Innalladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim. Ya. Iyaro to mateppe'e lao ri Puang Allah Ta'ala, napigau amala saleh, ya. Jadi tulu napigau paro amala saleh, yahdihim rabbuhum biiman. Ditambai teppe'na. Nah, ditambai teppe'na di Puang Allah Ta'ala, iyanaku matteru-teru kero naasaro teppe'na. Iyanaro na makessing, ya. Nakko de' gaga pengajian di masiji e, ya. Di televisi e lo sosso pengajian e. Pemula ele. Bahkan pemula subuh. Asa pemula subuh pe, tu macceramai. Ya, idi tommani aro. Ya. Ko de' tolle de'ga kesempatatta di televisi, di HP. Kede Ustaz Anwar Harun, iya tu HP 99 kessinna, 99% kessinna, seddi mejana. Tapi iya biasa tau, iya mero seddi napake. 1% jana napake. Nah, nasaba ya. Iya, ko makkeda te, dosa. Nah, iyaro dosa ko korta dia mi disalebbo, difariganto. Difariganto, difattama di bola, sitinro tau. Iya, diolo malosa tau di salebbo bola, Pak. Ukuranna, mattama di dalam bola. Bahkan di kantong. Naku tania di ro matero ki. Ya. Ku tania di matero ki ro gambara-gambara ro taita. Mega gambara-gambara orang termiskin di dunia. Nasaba, pega bajunna na baju. Na baju na salo na mengkaiki. Orang termiskin di dunia asenna. Biasa engka to miskin, mabbaju mua, makkai-kaina. Jadi, nakali gaga, naga baju. Guya mero matturu-turu di ita e. Nasolani toi. Na, de to tau menghindar nasaba namu kero kuate ita ya, nattamari kero. Asal engkamu aplikasina, ku engkamu datata e, kutabukkaki ya. Nah, jadi idi to ro materoki, idi to ro materoki, eloe taita di HP ta. Nah, jadi, ko de gaga di televisi, de tau lo di masiji, maringkalinga, maka di HP ta. Maega, tappileki, ya, tappileki eloe tengkalinga, ya, sesuai dengan selerata, ya, sesuai dengan pemahamatta. Ya. Nah, jadi pengajian-pengajian seperti ini, ya, pada di Muhammadiyah, de naelo, na dielo pada elo dipancaji Muhammadiyah di, ya. Tayakini toni ro, tayakini selama ini, ya, selama ro engka mua dalileta, engka mua paddissenetta, ya. Maka, iya tafiga. Nasaba, naku de gaga paddissengeng koro nadipigau, "Man amila salihan bighairi ilmi," nigi-nigi mappigau seddi amala. "Man amila amalan," barang siapa yang melakukan satu amalan, "bighairi ilmin," de gaga paddissengenna koro, "fahuwa raddu," maka itu tertolak. Namu tuju, namu tuju dipigau, ku de gaga paddissengenna koro, maka tertolak. Maka tertolak. Mana yang tertolak berarti tamangke-mangke itu. Tamalto-malto, tapi gawe de gaga paddissengetta. Nah, makanya perlu kita senantiasa belajar. Jangan pernah berhenti belajar. Makkutoro teppe'e, matteru-teru pa diasa. Matteru-teru pa diasa. Naku de naturu diasa ya. Biasa tena namalira. Biasa tau kacoe-coe. Ya. Biasa te kacoe-coe sehingga, ya, de gaga ro pendiriatta. Nasaba ya, hampir semua yang naseng alena kada pendakwah ya, tuju maneng naseng alena. Mengikuti mana mengikut semua sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Terkadang praktekna fiaro, ya. Nah, makkalaing. Ada saya lihat ini, ya. LDDI, Lembaga Dakwah, LDII, bukan LDDI, LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Iya ko de tauwe na berbaiat lao di gurunna, kafir mate na senang. Ya. Jadi engka to itu LDDI, Lembaga Dakwah wal Irsyad, ya, engka to LDII, ya. Engka to DDI, Dewan Dakwah Islam Indonesia. Ya, ini yang sesat ini LDDI. Ya. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya. Naku massempajang di masijina, ku pura, nah, aga senna? Nafela ro. Naku lati di masijina, idi tania si kelompokna, pura te massempajang, nafelki. Naseng ite najisi. Na to naelo maccoe, alena nanna elo maccoe mancaji makmum, naku tania si golonganna. Ya. Jadi hati-hati ki. Hati-hati ki aja ke kacoe-coe ki tauwe na. Ya. Tania anu tuju ripigau, ya, semakin kita disesatkan. Kaum muslimin dan muslimat yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, ku dilalenna Korangnge, maega siseng tuntunan aro, ya, tuntunan aro yang membawa kita kepada keimanan. Ya. Engka ro klasifikasi ki, urutan ro makkeda muslim, mukmin, muhsin, mukhlis, dan muttaqin. Ya. De'na berarti ro makkeda tingkatan nomor 1, muslim, berarti masidahe nasaba. Ya. Engka to ayat makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwa ji lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa takwa tongeng-tongeng, tetapi aja mumate nakude mumate, nakude mumate muslim. Nakude mumate selleng. Engka to ayat makkeda iyaro puncakna ro keimanan ki, mulai dari muslim, beriman, kemudian berbuat baik, puncaknya itu adalah mencapai derajat takwa. Mencapai derajat takwa. Nah, tetapi iya manenna ro ayae, ya, iya manenna ro ayae engka maneng, ya, engka maneng, aga nasenna, porsi-porsi tertentu. Nah, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala terkadang menempatkan iman itu yang paling tinggi. Ya. Karena ada juga ayat yang berbunyi, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa aminu birasulihi." Ya. Kurang bertakwa apa kada? "Wa aminu birasulihi." Engka to ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin wattaqullah." Ya, jadi kata-kata takwa itu mengapit, ya, mengapit dua, mengapit kalimat, ya, mengapit kalimat "wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin." Nah, dan itu yang diperhatikan aga elo tapigau di masa yang akan datang. Nah, jadi insya Allah nanti ya, penjelasan tentang bagaimana penempatan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu nanti insya Allah kalau ada kesempatan yang lain, itu akan dijelaskan oleh Pak Doktor, ya. Nasaba alena tosi koro di anunna, ya, Doktor Tafsir, ya, sehingga beliau yang lebih memahami, ya, memahami penempatan-penempatan, karena banyak kita temukan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, seperti ayat, ada ayat yang mengatakan, "Qalatil a'rabu amanna." Berkata orang Arab Badui, "Amanna, mateppeka lao ri Puang Allah Ta'ala naseng." "Qul lam takunu amanna, walakin kunu aslamna." Jadi Puang Allah Ta'ala, aja makkeda teppe dolo, makkeda nappaka selleng. Nappaka selleng. Ya, jadi, insya Allah nanti akan dijelaskan pada pertemuan berikutnya barangkali, kalau Ustaz Doktor Zulkarnain yang tiba gilirannya di tempat ini akan menjelaskan itu penempatan-penempatan ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quran. Ya. Karena beliau lebih memahami, ya, dibanding saya. Jadi, kaum muslimin yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sudah masuk waktu, saya hanya memesankan, termasuk kepada diri saya sendiri, ya, tajagaiki teppe'ta, kemudian tatingkatkan. Aja na iya maro matteru-teru, aja na iya maro matteru-teru, makkeda pappakkutoni hal. Dena, iyaro teppe de nangkala makkoro, makkoro teru-teru, dena makkeda, makkoro matteru-teru, de. Dua mi itu, ko de natambah, berkurang itu teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, dijagai ku berkurang, nasaba tentu soddo to syaratna beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa atubu ilaik. Nasrun minallah fathun qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.